Imagine a nation without a president. Anya nga ta ti pagbanbanaga na. Makaagbibin na to ti tatao, pipin na tayo ti tatao, naawan iti mangidalan. Tatandupay. Grabe ti mapaspasamak. Matagyaman tayo kas namati, we have a role to do. Maredayaw ti Diyos, san tayo lang abuy-buyaan, but we have a great role to do. For the restoration of our nation, ngunukit kitam kaslang alanganon, but ti kararag tayo, dagiti tattao, dagiti Filipino people, they will come to know Christ. Kat ni Jesus kumati ipok kauda. Jesus, tulungan na kami kas jay kuma. Maitagay kumatinagan ni Jesus, itinasyon tayo nga Pilipinas. Madaydayaw ti Apo. No one will lead them what to do. Imagine a group of people nga awan ti mangidalan kadakwada, nalalaing daam amin. Da kami idi butos mi ijay, idi agbutbutos kami idi Thursday, ijay district. Section 1 ti kabayagan nga agbutos. Ako nada, ado gamin ti potensyal dito section 1. Ado ti mabalin nga itudo iso nga mauma kami nga kanasubli ti baluta nga ayo makaum. Ikaw tayo kot din tano sinuti nangat nga to ti butos na kat ison. Gaputa medyo adangay ti 5 nga numero nga baet dalang upat kas jay nagaduti capable nga maibutos nagrigat nya ngem haan mat nga mabalin nga amin dagi jay aglidda. Tawanan ati mangyari, san dinalaing. Nya. So need nga masapol nga adat ti mangitakder. So dito'y nga sitwasyon, dagiti tatao in the city of Jerusalem, no one will lead them, no one will say to them what they do. Awan ti mangibaga kadakwada, even inside the church. No awan ti mangitakder iti simbaan. Anyan to ti mangyari, pastor amin, nalalaing amin. Nya. So nga, daytoy iti nakita ni Nehemiah nga masapol nga maadresan iti daytoy nga syudad. Yan. So anya ti inaramid garod ni Nehemiah. Idi nga naamuana daytoy nga problema, anya ti inaramid na he knelt down in pray to God. Ni Nehemiah may sa isuna nga nalaing nga tao. He is a governor. Kati expertise na di agbuild ti building. So nga bagam takaabay mo, ada expertise mo. I-contribute mo. I-jay ministry, madaydayaw ti Apo. Nya. So, di ay anya ti naramid ni Nehemiah. Idi nga naamuan na nga kasjay iti sitwasyon. Laglagi pun tayo Ezra concentrated, i-jay restoration dagiti tattao kini Apo Dios. And then here comes Nehemiah. Ti focus mo't ni Nehemiah, di panaka-build iti temple, panaka-rebuild iti temple. Yeah. Kat han na nga kahit nga sawan nga gaputa building ti concentration ni Nehemiah, kat okay lang, deta hamot nga na espirituan, he considered nga iti panaka-build iti building, he really need God to direct him. So nga uray no karpintero kayo, masapol yun ni Apo Diyos. Ureno agpukpuk kayo, masapol yu ti agkararag, madaydayaw ti Apo. We need God. Nya. So, daytoy, nagkararag ni Nehemiah, nagladingit iti kastalonay, kat tinaramid na, Nehemiah prayed spontaneously. Tuloy-tuloy agkararag. So, ano basahan nyo, di chapter 2, chapter 4, di intaraminting, ayan iti chapters nga dagitoy, di book of Nehemiah. Kanayon nga mabangbanggit nga ni Nehemiah, nagkararag. Tamamati isuna, nga iti kararag kadakkelan, nga instrumento, gaputa prayer can change everything. Prayer can change all things. Madaydayaw iti Apo. So, he believed that God is always in charge. Uray no nalaing isuna nga agbuild. Talaga nga need na di panang i-direct ni Apo Diyos kinkwana. Isuga po na nga ni Nehemiah, he prayed, he fasted and prayed. Because he believed, nga into no i-commit na kini Apo Diyos, he believed that God is in charge. Iti anyaman nga ramido na. He always present his request to God.
Tamamati nga iti Dios nga napagkararagan kat Dios nga mangdengeg ti kararag. The God whom we are praying, iti Dios nga pagkararagan tayo, haan na nga ibasura ti kararag tayo, madaydayaw ti Dios. Haan na nga ilisi di lapayag na when we pray to Him earnestly, He will answer our prayers, madaydayaw ti Dios. Nehemiah used his position. So nga dito tayo nga kitkitaan nga ay, di pagka-gobernador na, it is his platform to fulfill the plans of God in his life. No driver ka, platform mo dayta to fulfill the plano ni Apo Diyos kin ka. Hello, mga drivers. No karpintero ka, ni Jesus karpintero. Usaram na di pagkakarpintirom as your platform to serve God. No businessman ka, businesswoman ka, use your profession, use your position to fulfill the plano ni Apo Diyos itibiyag mo. Amin tayo. No agbanbantay ka ti store, that is your platform. To fulfill the plano ni Apo Diyos, amin tayo, we have an assignment to do. If you believe, ay amin kayo He prayed successfully. Ni Nehemiah kastalaunay ti panagkarkararag na. And he is a man, a prayerful man. Maraydayaw ti Dios. So nga, inusar na the position na as a cupbearer, as a governor in the province of Persian. Inkararag na, nga iti Apo isu iti tumulong kinkwana. Inday to'y pay, ti inaramid na, Nehemiah refused the spirit of fear. Gaputa ada iti marikrik na nga buteng. Actually, ni Nehemiah nga'y kathaan na nga inlibak nga ada buteng na. Datayo nga'y hantayo nga agin tuturod, di ba? We acknowledge nga, ada iti pa nagbuteng tayo, iso nga masapol tayo ni Apo Dios. Nehemiah refuse. Ngay nga da butong isu timang control kinkwana because idi nga irugina nga aramiden de mission na di assignment na here comes dagiti taga-opos. Sino dagidzay? Sanbalat ken Tobias. So bagam takaabay mo ang kagbalbalin nga Sanbalat tuwan. Upos ng upos. So ni Nehemiah, he refused to allow fear to stop him for doing what God called him. Butang, nuhaan, bain. Kada tayo, mabaina kaya. Ag-testify ka man, mabaina kaya. But as a believer in the Lord, baka dati agururay nga mangdengeg dita testimonium. Intuno ag testimony ka kat ma-encourage da jay tao. So, aramidam. Maraydayaw ti Apo. Haan tayo nga ipalubos nga jibain. Timang kontrol kada tayo, tapno saan tayo nga aramidan da jay pagayatan iti Dios. Many times, this is my testimony. As makikita yo many times, ag ipuposak nga kasta, even my preaching ipupost ko, gaputada dagiti friends ko, nga awan da iji page tayo. In one time, ang kwa mo na i-share ko dahito eh. Ada tinagtawag kanyak from Suyo, Ilocosur. Nagtawag ko na lakot, ayo, agyamanak, may saak nga, ada sakit na iti puso, kat agi-iidaak iti inal daw. Nga bidilimabas dito nga video, dito nga kasabam. Dinangag ko ingana dinalpas, kat agsangsangitak. Nagsangsangitak kiniahapo Diyos. Pagamamuam idinalpasak nga nagkararag na papigsa kat ni mas daaw nila kay kuta, ani agkut kutiak meten dito'y unag ti balay mi. Ijay kakabsati nang iduron kanyak to use the platform iti FB to share the Word of God. Hanlang nga isuna.
Iso nga maminsan jay bain tayo, baka adakunan ti tao. Dajay ti panunot ko idi. Baka kunada nga agbublagak dito tapno adakwartak. My first priority is to share gaputa, tibiyag ko dito ilubong kot, ada limit na. Kat habang nga si bibiyagak usarek dayta, I will use this platform to share my faith to God, kadagiti makasapol. Isuga po na nga, ninihimaya, is a very encouragement kanya tayo, iti dito yung agdama. At dati butong na, ngam he refused to have this fear because he believed that God, when Nehemiah obeyed the word of the Lord, agbalegi isuna. Kat ad-adu ti maisalakan, ad-adu ti papasaya at itibiyag na, intuno, haan na nga ikontrol, wino haan na nga lapdan, the Jerry Creek na una. Nga ipalubos na nga usaran iti Apo isuna. So, many times, ijibiyag tayo as believers in the Lord. Adu, dagiti mangpadas nga mga stop, aramidem nga maipay kini Apo. But I tell you, don't be discouraged. Pursue, madaydayaw ti Apo. No amom nga pakaidayawan ni Apo Dios, saan ka nga agbain? Bayam na ibagbagan ti tataw, ti ibagbagada, ti focus mo, ti panunot mo, ni Apo Dios ti mapadayawan. Madaydayaw ti Dios. Maus-usar kayo kakabsat. Nya? Grabe ni Pastor Marvin, no agmit kami kat, ayo, kanayo na nga ibagbaga ka. Permiya nga may encourage kami, iji menu, iji church. Madaydayaw ti Dios. Kat numan, deti bantayan tayo. Let God be praised. Ni Apo Dios ti mapadayawan. So, he refused to allow that fear will stop him in fulfilling his assignment to God. Nehemiah, uray pa no Nehemiah, in-encounter na dagiti opposition. Agasum dayta, tauray rabii ag trabaho da. Adu-adua, tinang nangag na nga opposition. Mabalin nga insang-sangita na. Maupupay isuna. Ngam, adda dagiti matalak nga Israelites people who supported him, iti dadya nga trabaho. So let us be faithful to support the work of the Lord. Madaydayaw ti Diyos. Because J.R. Aramidom, it is an encouragement to your leader. Ituloy na nga ipursu dadya para aramid iti Apo. So dadya, he pursue his assignment, his calling. Kat nagbalin nga courage na dadya panagkarkararag. As a believer in the Lord, how to fulfill our God-given assignment. Ano di assignment tayo? To bring restoration. To align those people nga na-disalign iti connection da kan ni Apo Dios. That is our duty as a believer. Madaydayaw ti Apo. Isu nga di pa nag-invite tayo dito yung church, you are helping someone nga mai-align ti biyag na kini Apo. Isu nga tayo nga agsardeng nga ag-invite. Ano nga lablabsan lang data kaaruba yun nung makitkita dada kayo. There are people who want to come in the church nga mabainda. Mabalin nga data kaaruba, mabainda nga umay. Tahaan mo nga inviton. Ngam, tayo nga mabain ka di, kakabsat. So, habang nga si bibiyag tayo, we will not stop inviting people to church. Nakag-invite iti kwa iti church, takwa, kastoy-kastoy. Yeah. No, dadag iti makita yung nga negative, nga banbanag iti uneg iti iglesia, let us be a help to one another. Madaydayaw ti Dios. Nga tapno iti kasta mayornos iti amin. Number 1, what to do? Establish our intimate relationship with God. Establishan tayo, dadya relasyon tayo kini Apo Dios. Kasano? Prayer. Intuno kat katungtong tayo ni Apo Dios, the more we communicate to God, the more nga makisarsarita tayo iti Dios, the more the relationship tayo mapaspasayaat. The more nga in-enjoy am ti makitungtungtong kini Apo Dios. Prayer. Establish our relationship with God by prayer. Di panagkarkararag tayo. May kadwa, panag-study tayo iti sao ni Apo Dios regularly. No, ag-study tayo ti sao ti Apo. No, itod tayo di best tayo to study the Word. Ngayon maadik kaya iti sao iti Apo.
You want ngay nga ayo ukuragam kat ad-adalam. Isu nga ni Ezra, no apay nga ni Ezra ngay kat, he is a man, ngay nga talaga nga he studied the law. Istadyo na tilintag ti Diyos. He studied the first 5 books in the Old Testament. Ni Ezra kat may sa isuna nga mangipatpatag iti sao iti Diyos. Iji pa nagkarkararag tayo. That is our communication to God. Han tayo kung mga katungtong ni Apo Diyos no ada kasapulan tayo lang. But we need to spend our time communicating to Him regularly. Bagam takabay mo, regularly. Amen. Studying His words regularly. Tada di sao iti Apo isumat gamin iti mang feed iti spiritual life tayo. Isuti taraon dito spiritual life tayo. Next is, by seeking the guidance of the Holy Spirit. Amin nga aramidon tayo, whatever ministry, uray iti unag iti family, whatever your plans in your family, always contact the intervention of the Holy Spirit. Marirayaw ti Apo. Seek the guidance. Hangay nga aramidon tayo, di mga banag sa tayo to, malpas no nag-fail, samto ko na nga, Lord, tumulong ka man. Haan nga di, on the way nga aramidon, samto ikumkumit. First of all, so nga seek first ko na nagarod. Nya. Seeking the guidance of the Holy Spirit, isuti mamagbalin kada tayo, nga da di trabahon tayo, di panang fulfill tayo, di assignment tayo, agbalin nga na urnos. Next is, engage in Jesus' mission. To establish our relationship with God, we need to continuously, tuloy-tuloy nga panaki-engage tayo kon ni Jesus. Iji trabaho, madaydayaw ti Apo. Are you still engaged in Jesus' mission? Amen. No alanganan ka, maki-engage ka nga na saysayaat. How? Engaging in Jesus' mission is through obedience to His Word. Panagtulnog ijay sa una. And then, serving others. Panagserbi kadagiti daduma. Panagtulong kadagiti daduma. Serving others include visitation. So, sharing Jesus, that Jesus is our Savior. Mayat da jay kwa tayo, discipleship tayo tatay. So, nga ito no Sunday, nagmayat launay nga ada tayo amin dito to learn and study. No aniya, dagiti dapat nga i-establish tayo nga sursuro iti Diyos. Nga isukuma iti pagbiyagan tayo, maraydayaw ti Apo. Share Jesus as our Savior in Lord. Kuna ni Sister LV, hangkumot siguro pagbasulan nga usarok ti Jehovah, haan. Hanmumot nga pagbasulan, nga usarong tinagan nga Apo Diyos. Di ba? Yan. Agyaman tayo. Intunto no dumteng ti gundaway nga adda tayo to ije langit. Makita tayo ti rupa ni Apo Jesus face to face. Makita tayo ni Apo Jesus ije langit face to face. Apay, gaputam ma-perfect tayo to ije heaven. Nalagi po gamin jay testimony ni Sister LV. Hantayo kang kantaan jay kayat ko ang makita ti rupa ni Jesus. Tanukitan tayo di rupa ni Jesus, matay tayo, no, adda tayo dito rabaw, tidagapay laeng. But when we are in heaven, a perfect place, maraydayo ti Apoy, baga tayo man, perfect place. Yan, makita tayo nga rupan-rupa iti Diyos. Maraydayo ti Apo, that is the word of God. Ngamno dito'y daga, desire tayo nga, kayat ko ang makita ti rupan Jesus. Makitam ti rupa ni Jesus no agtultuloy ka ang agserbi aging gana iti panungpalan. So, to see the face of Jesus, we share Jesus to others, tultuloy tayo nga maki-engage iti trabaho, iti ministry in the Lord will help us. Nga daytoy nga kaadda tayo dito'y rabaw iti daga. Dito nga kaadda tayo dito'y lubong, ngay kat maaramid tayo. Laglagi po niyo tunggal may sakada tayo, adda ti aramidin tayo. Haan tayo nga kung kuna nga aramidin da. Bagam takabay mo, ang kagitudtudot ti sabali.
Iso nga each one of us must engage themselves ijay mission ni Jesus. Dito'y tirason no apay nga ipurpurso ko ino itultulak ko ititunggal may sa to participate ijay spiritual activity. Apay, I am helping you siyak nga may sa tultulungak to every individual tapno mariing tayo ket aramidan tayo ngay dajay tunggal may sa nga assignment agtitinulong tayo ti assignment. Agtitinulong tayo ti assignment. No haamo nga kaya, adadji kabsat mo untaman. Taman bisitaan dadjay. So you are helping nga dadji may sa nga tao kat i-fulfill na mat dadji assignment. Natulungan po kakabsat ta. Tano ko na tayo nga, ay, adu ti activities nga. Adu gamin ti activities, santo agungot. That is not for my own interest. I'm leading you. Ililid ko iti bawat may sa nga maaramid tayo kumaday individual nga assignment tayo. Maray dayaw ti Apo, isugarud ti bilin ti Apo, nga ilid mi da kayo. Isurumi iti panagtulnog, kuna nagarot, go! Preach the gospel. Teach the people to obey the commands of the Lord. Kuna namot gamin. No kumakuna na nga, go! Mga sabakalaeng. That's it. Bahala na sila. Ay di nabawasan ti trabaho. Ngam ko na nga, teach them to obey. So isuro mi. So nga suruan kayo, maisuro kada tayo nga, antayo ag-evangelize, antayo ag-kararag. Katawang ko mati itudtudom nga isunat as asidog church, isunat ta kastoy, amin tayo, adayuman ti ayan mo, you must involve yourselves in Jesus' mission. Redayo ti Apo. Ijay Nehemiah chapter 2, verse 19. So, di text tayo tatay, ijay Nehemiah chapter 2. Kahit ko nga basaan dito, to end. Chapter 2, verse 19, kitaan tayo man dito, iti panagmudo. So, laglagi pun tayo, ni Nehemiah, nakita nati problema, ijay city of Jerusalem, nga awan ti leader da, awan ti mang iturong kadakwada. Nehemiah chapter 2 verse 19 and 20 ko na. DJ 19 gayam. Ngam idi madamag da sanbalat. Dagito dagay taga-upos. Ngam idi madamag da sanbalat Tobias ken Gesem nga Arabo ti aramiden mi. Kinatkatawaan ken linalais da kami. Kinunada, anya ti kayat yu apanaknukan iti daytoy nga aramiden nyo. Busuron yu kadi ti ari. But they do not know, nga the King Artaxerxes, they supported the JR aramiden da Nehemiah. Verse 20, pagbaligyan na kaminto ti Diyos ti langit. Insungbat ko, da kami dagiti adipon na, ken rugyan min ti agbangon. Awan ti kalintegan nyo amang tagikwa iti anyaman iti Jerusalem, kat awan mo't pasutyo iti pakasaritaan na. So daytoy iti nang paturod ken ni Nehemiah because he established the prayer life na kini Apo Dios, adda iti turod kinkwana. When we establish our relationship with God through prayers, babaan ti panag-adal tayo ti sao ti Apo, babaan ti panang-sik tayo iti guidance iti Espiritu Santo, babaan iti pang naki-engage tayo iti mission nga maipay iti Dios, dayto iti pagbanagan tayo, umay kada tayo iti turod nga mangsango, kadag iti anyaman nga oppositions iti bibiyag tayo. Like Nehemiah, kunana pagbaligyan na kaminto ti Dios ti langit. No pinagbaligi ti Dios ni Nehemiah, uray met kada tayo nga agbalin tayo nga matalek iti Dios, He will help us to become a victorious followers of the Lord Jesus Christ. Madaydayaw iti Apo. Ited na iti kinasirib tapno iti kastakat amuan tayo ti aramidon tayo how we combat dagiti banbanag nga manglaped ijay irarangay tayo iti pamati. Because of Nehemiah's faith, he established his relationship with God na adaan isuna iti wisdom and amoyo 52 days nga nilpas the wall of Jerusalem because of their dedication kini Apo Dios. Ore no rabi ag trabaho da.
Adu dagiti mga upupos dasan balat ken ni Tobias nagaduti sa uda nga ibatuda ken ni Nehemiah, but Nehemiah stand noon niya DJ inawat na noon niya pinati na that the God nga pagserserbian na kataan nga Dios nga mangupay, haan nga Dios nga mangbaybayan, ngem Dios nga mang fulfill ijay pagayatan na iti biagda madaydayaw iti Dios. Mark chapter 11 verse 24. Kahit ko nga ibaga ditoy, noon ni Nehemiah, ni Zerubbabel, ni Ezra, ni Nehemiah, in grant ni Lord dagiti desire da, kuna na ije Mark chapter 11 verse 24, whatever we ask for in prayer, no mamati ka. Basaan tayo man amamin? Sige, tapno agsao kayo mo. Basaan tayo, 1, 2, 3, go. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Maraydayaw ti Apo. Proud ni Nehemiah nga nakisango ijay kabusor na because he believed haan nga nagduadwa ijay tinakderana maraydayaw ti Apo. Tumakder tayo man kakabsat. So to fulfill the God-given assignment, church, I encourage you, tutuwa man nga aramidon tayo. Pudpudno man nga kuna tayo, ikumit tayo na jibiyag tayo. Iti panagkarkararag. Iti panag-engage iti trabaho. We are in these last days. Kababain no sumaklang tayo iti imatang ti Apo nga kuna tayo nagmayat ti agserbikin ka. Tapos awan ti bunga iti pamati tayo. Laglagi pon tayo, dajaya, naadal tayo tatay. We are this believer, ngahan tayo lang nga dengdenggan ti sao iti Apo. Ngam pagayatan ni Apo Diyos nga makita kumada di bunga iti pamati tayo. Di bunga ti pamati tayo, na bunga a pamati, adadag iti mai-assure tayo iti kingdom ni Lord. Kaput adadag iti tattao, nga mangsurot iti wagas iti panagserbim. Suti-susi, let us be true. Agbalin tayo nga napudno. Tutuwa. Ikagumaan. Timabalin tayo nga mai-invest dito rabaw iti daga. Habang ada tayo dito rabaw iti daga. Dagiti panangyapon tayo, panangi-assure tayo, kadagiti tattao kini Apo Dios. Dagita da nga material things, balay, luglugan, anyaman nga properties mo, nga isukot diti busbusom, nga ultimatum Sunday hangka nga makiatin ti Sunday, gaputa busy ka ti trabahom, para dagalang deta hamo maitugot jay langit. That is the truth. That is the truth. So niya nga engage ourselves, usaron tayo dagiti blessing, nga itod ni Apo Diyos kada tayo iti inaldaw-aldaw. Let us engage it in Jesus' mission, and let us fulfill our assignment. Kiti mabalin tayo nga itod, mabalin tayo nga isango iti Dios. Kadagiti tattao nga in-assure tayo. Gaputano, tungpalan tayo Great Commission. The Great Commission, trabaho dayta. Great Commandments, panagtulnog, jebilin. So, kitaan tayo how we spend the time tayo dito rabaw ti daga. Are we spending it? Padasam nga agsurat tinto no agawid ka, padasam nga isurat dagiti uras mo. Mano ti is-spend mo iti trabahom. Anamat nga kahit nga sawan nga ag-stop ka iti hangkot agkarkararag ka. In your workplace, o sa ti profession mo as your platform to serve God. Ay nawatan tayo? No estudyante ka, platform mo de pagka-estudyantem. Nga tungpalan di jibilin ti Diyos kin ka. No government employee ka, no empleyado ka iti gobyerno, usaram deta position mo. Deta pagka-empleyado as your platform to show nga sikakot may saka nga namati. All of us awan ti exempted dito eh. Iso nga, ma-encourage tayo. Kas ano tayo nga mapabilag, tapno maaramid tayo dagitoy da kabambanag by participating kadagiti spiritual nga banag nga ramidon tayo. Maridayaw ti Apo. So, what for?
Niya ti response tayo. Kunak di na minsan, ag 30th anniversary tayo gaya mo no November this year. Let us see to it, being a believer in the Lord, a part of this church family, and neti maaramidam to bring more people to Christ. Let us see to it, kakabsat. So ngayon, dito yung gundaway, kakabsat, let us bow down our heads. Kararag tayo man. Tulungan na kapo. Adagayam ti assignment ko. Kunak no ni pastor laang, kunak no jay leader ko laang. Every believer gayam, may saak. Kat mabalin nga kunam nga Lord, from this time on, itad mo man iti compassion, a panagpuspuso, a compassionate heart for other people. Itad mo dahil ta dito'y pusok. No awan ti compassionate heart da Ezra, da Zerubbabel, kun Nehemiah, saan da nga nagsubli di Jerusalem. Na tayo amo tayo ti pagturungan ti may nga agserbi kini Apo Dios. Maasyan tayo mo't kadagiti pada tayo nga namat. Tattao. Maasyan tayo mo't kadagiti tattao. Ngano saan da nga mamati kini Apo mapukaw da. Hallelujah. Thank you, Lord. Use our lives. Use our lives, O God. Kana kami titurod. Kana kami apos itikirod. Help us to establish our relationship with you. Maraydayaw ka nga Diyos, maraydayaw ka. Gaputa, we decided already to follow you until the end of time. Apo, dawatan mitibadang mo. Here we are once again, offering our lives to you. Hallelujah. As we sing that song, I surrender all. Nato yung nga kantahan lang, nga kanta, dagiti, mangikumit iti biyagda, but we surrender our lives, nga kunan tayo, Lord, isurrender ko. Niyaman tinagbasulak, pakawanan dak Apo. You know, when we will not obey the commands of God, agbasbasol tayo iti imatang ti Apo. But from now on, the word of the Lord encouraged us through the life of Nehemiah. Establish our prayer life. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed be your name. Blessed be your name. I surrender all. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender. One more time as we sing it for the Lord. Anya dagi tinarigat kin ka nga banag. Anya ti pagrigrigatam nga hamo nga kaya nga aramidon. Allow the Spirit of God to touch you. Palukayo na deta nga kaririknam. You can say to God, Lord, yaman dagiti hindrances, obstacles in not fulfilling your will in my life. I surrender it to you. Hallelujah. Come on, lift up your hands to God. Oh, I surrender all. I surrender all to thee. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. Thank you, God. Thank you, Jesus. Kasi nga to tiima tayo kini Lord. Utter a words of prayer.